Иҳаҩсыз ашықәс декабр мза инаркны сынтәа март нҵәаанӡа Аԥснытәи Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа акамшьи акразы аус руеит аӷбақәа. Урҭ реиҳараӡак Ҭырқәтәылантәи иааит. Дара амшын иҭырго акамшьи Аԥсны иҟоу аԥсыӡ аус адызуло анаплакқәа рышҟа инаргоит. Аԥыза-министр идҵала раԥхьаӡа акәны иаԥҵоуп ауааԥсыра злахәу ахылаԥшратә гәыԥ. Иҳаҩсыз амчыбжь азы имҩаԥган агәыԥ раԥхьатәи аилатәара. Ахылаԥшра хымԥада знапы иану аекологцәа ҳауп. Ара ҳара ҳхеилак аҿы иаԥҵоуп аштаб, есышықәсатәи аштаб, убри ахылаԥшра зызуа. Убри ахылаԥшра зызуа инарывагыланы абри агәыԥгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргар ҳҭахуп, избанзар, ижәдыруеит, нас, ҳажәлар рҿы иаҳҳәақәахьеит изныкымкәа-ҩынтәымкәа, ҳажәлар рҿы агәынамӡара шыҟоу, абра аԥсыӡ абзиақәа кны наҟ Ҭырқәтәыла иганы ирҭиуеит, ара ҳара ҳҿы аԥсыӡ ыҟаӡам, нас абри акәша-мыкәша иҟоу аизеилыбамкаара абри аҭыԥ ақәҵара азыҳәан иаԥҵоуп абри агәыԥгьы. Савели Ҷыҭанаа убасгьы иазгәеиҭеит аԥсыӡ шыркуа ахылаԥшра зхы алазырхәырц зҭахыз рзы аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы официалтә саит аҿы ишкьыԥхьыз ауааԥсыра ыдҵааларц ахьрылшоз. Иахьазы ахылаԥшратә гәыԥ еиднакылоит ааҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ажурналистцәеи ассоциациақәеи рхаҭарнакцәа. Ҳаилатәеит, иазгәаҳҭеит иҟаҵатәқәоу ахымҩаԥгаратә ҟазшьа гәаҭарақәа. Иалаҳхит азауадқәа аԥсыӡ здызкыло ргәаҭарақәа, иалаҳхит аӷба аԥсыӡкра ицо, мшынла уахь иазнеины аԥсыӡ аныркуа, ишыркуа, иарбан ԥсыӡу иркуа, абри ажәлар рҿы ирҳәо аԥсыӡ ахкы бзиақәа абарҭ иркыҵәҟьоу, ирымкыҵәҟьоу ҳәан, абарҭ нас, абарҭ азҵаарақәа рҭыԥ ақәҵара азыҳәан. Ари амчыбжь инаркны аекологцәеи ауаажәларратә гәыԥ алахәылацәеи агәаҭарақәа рымҩаԥгара иалагоит акамшьиа аус ахьадыруло анаплакқәеи аӷбақәеи рҟны. 27 нызқь тонна акамшьиа Аԥсны иркраны иахьыҟоу, иахьанӡа амшын иҭыргахьоу 11 нызқь тонна иреиҳауп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.